Amamu kudus, kudus Tuhan. Terima kasih. Kami sembah Engkau. Amin. Ku sembah, ku menyembah. Haleluya. Ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu. Ku sembah, ku menyembah. Ama ina Janse, seluruh keluarga ba zi bongi andre. Tidak ada pribadi yang layak kita sembah selain So'aya ita Yesu Keriso. Andrö börö da'ö, ba zi bongi andre betul-betul mi'arahkan dödömi, pikiranmi khö Lowalangi, ba fefu ya'ita sowulo ba zi bongi andre. Ena'ö tödöda, ena'ö pikiranda, pandanganda tertuju kepada satu pribadi, yaitu Yesus Kristus. Dialah sumber pertolongan, Dia sumber kekuatan, Dia sumber penghiburan. Manusia boleh memberi pertolongan, tetapi manusia terbatas. Tapi kalau Yesus tidak pernah terbatas. Haleluya, Jesus, haleluya. Terima kasih, Tuhan. Malam hari ini, Bapa, kami mau bersorak bagi Engkau. Kami mau hadirkan Yesus dalam hidup kami, dalam rumah tangga kami, khususnya buat keluarga yang sedang dalam keadaan sulit, susah saat ini. Ama ina Janse, Tuhan, kami berdoa, kami awali ibadah kami dengan pujian, dengan sorak-sorai, dengan pengagungan kepada Sang Juru Selamat kami, yaitu Yesus Kristus. Urapi kami semua. Kami awali ibadah kami di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami sudah berdoa dan memulai ibadah kami. Haleluya. Amin, amin. Silakan, Pak Jilibu. Yang ada di komal di atas dan juga yang ada di bawah. Karena Allah kita sangat hebat, Allah kita sangat kuat. Dia sanggup untuk mengungkapkan segala yang sudah tersembunyi. Amin. Amin, amin. Börö da'ö ira ama ira ina, böi so manö ita ba wa'abu dödö, da göi sukacita ita, mari kita bergembira, memuji memuliakan nama Tuhan. Itu pertanda bahwasanya kita yakin dan percaya Allah kita adalah Allah yang sangat hebat. Amin. Ane da tasuno tafolakhömi döi Zo'aya ita Yesu Keriso dengan judul Yesu Gubalo dalam bahasa daerah Nias. Amin. Haleluya. Tuhan akan pasti memberikan jalan keluar. Ba zomasi khöu. So'aya. Haleluya. Kami bersyukur, berterima kasih kepada-Mu, Tuhan. Tuhan mengizinkan kami malam ini untuk memuji, memuliakan nama Tuhan, bersukacita di hadapan-Mu, Tuhan. Haleluya. Kiranya Tuhan boleh berkenan mengabulkan permohonan kami pada malam hari ini. Yesu gubalo si lö faröi ba lalada. Ibege Eheha sangaro'ö famatida. Ya'e ndra'aga möi gatanö fönau Ama. Wangandrö fangefa ba zala nifaluama. He Ama, he Ama, oya ngawalö zala. Ma'andrö wologö dödö khöma. Yesu So'aya, ohe dangama, ba so ndra'aga. Yesu So'aya, ohe dangama, ba so ndra'aga ba zomasi'ö. So'aya. Yesu So'aya, ohe dangama, ba so ndra'aga ba zomasi'ö. So'aya, ba zomasi'ö. So'aya. Haleluya, glory. Haleluya. Berikan tepuk tangan yang meriah buat Tuhan kita. Amin. Puji Tuhan. Haleluya. Ya, faduhu dödöda ama ina bahwa So'aya ya'ita Yesu Keriso lö pernah berubah. Amin. Ama ina. Amin. So'aya Yesu si lö tebulö, si lö tebulö, si lö tebulö. So'aya Yesu si lö tebulö, lö tebulö sagötö wara. So'aya Yesu si lö tebulö, si lö tebulö, si lö tebulö. So'aya Yesu si lö tebulö, lö tebulö sagötö wara. Haleluya, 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 oh, haleluya, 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 haleluya. Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Kasih-Nya dulu, sekarang, dan selama-lamanya. Amin. Fa'abölö-Nya tidak pernah berubah. Amin. Haleluya. Amin. Fa'abölö-Nia si lö tebulö, si lö tebulö, si lö tebulö. Fa'abölö-Nia si lö tebulö, lö tebulö sagötö wara. Fa'abölö-Nia si lö tebulö, si lö tebulö, si lö tebulö. Fa'abölö-Nia si lö tebulö, lö tebulö sagötö wara. Ayo, ama ina jasa. Haleluya, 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 oh, haleluya, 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 haleluya. Terima kasih. tebu'a, tebu'a So'aya, lö pernah berubah. Fa'omasinia, fa'omasinia zi lö tebulö, zi lö tebulö, zi lö tebulö. Fa'omasinia zi lö tebulö, lö tebulö, sagötö wara. Fa'omasinia zi lö tebulö, zi lö tebulö, zi lö tebulö. Fa'omasinia zi lö tebulö, lö tebulö, sagötö wara. Ayo. Ha, ayo Ibu Ina Jansen. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Tasuno Yesus. Tuhan kita. Haleluya. Mari kita terus bersukacita, memuji, memuliakan nama Tuhan. Sungai sukacita Tuhan tidak pernah berhenti di dalam kehidupan kita. Bagaikan mata air yang tidak pernah berhenti di dalam kehidupan kita. Amin. Amin. Sungai sukacitamu mengalir dalamku. Air sukacitamu melimpah dalamku. Haleluya. Ku bernyanyi dan bersuka pujimu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu ada dalamku mengalir. Bersamamu bersuka dalammu. Mengikuti Tuhan dalam pergerakanmu. Melayani Tuhan di dalam sukacitamu. Sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Yes. Mari kita terus bersukacita di hadapan Tuhan. Karena dengan seperti itu, maka Tuhan akan membuka jalan bagi kita. Apa pun yang kita minta, jika kita bersukacita di hadapan Tuhan, Tuhan akan memberikan jawaban. Amin. Sungai sukacitamu mengalir dalamku, yeah. Air sukacitamu melimpah dalamku. Ku menyanyi dan bersuka pujimu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu ada dalamku. Mengalir bersamamu, bersuka di dalammu, mengikuti Haleluya. Dalam pergerakanmu, melayani Tuhan di dalam sukacitamu. Bahwa Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Mari kita mengalir, mengalir bersamamu, bersuka di dalammu, mengikuti Tuhan dalam pergerakanmu, melayani Tuhan di dalam sukacitamu. Sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Amin. Yang saya ingin sampaikan khö Ibu Ina Janse dan keluarga, bokai dödöföna Lowalangi ba zi bongi andre. Ya, izinkan Tuhan ambil alih seluruh hidupmu, keluarga. Karena mau bagaimanapun ra fandrita, he lafate'ö bagira wangandrö na lö fanema'ö, percuma. Saya mesti keras menyampaikan hal ini. Jadi, mari, bokai dödömö Ibu, keluarga, iraono fefu, ena'ö Geheha Lowalangi mengalir ba wa'aurimi, ba keluargami, ibe khömi wa'abölö. Amin. Percayalah, fa'abölö Lowalangi lebih abölö moroi ba gulidanö andre he ba bekhu. Kofadadö ia, fa'abölö Lowalangi di atas segala-galanya. Andrö börö da'ö, bokai dödömö, bokai dödömi fefu, hadirkan Lowalangi ba keluarga. Amin. Böi ata'u ita ba nawöda niha gulidanö. Böi ata'u ita ba gafökha. Tapi sata'u ita ta'ofi Lowalangi, tata'ofi Yesu ba wa'aurida. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Fa'omasi Yesu, hulö nidanö sangele. Fa'omasi soroi zorugo. Fa'omasi Yesu, hulö nidanö sangele. Same fa'omuso dödögu. Mangele wa'omasi soroi Yesu. Mangele soroi dödö Lowalangi Ama. Mangele, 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 ba mangele. Mangele ifönui dödögu. Mangele wa'omasi soroi Yesu. Mangele soroi dödö Lowalangi Ama. Mangele, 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 ba mangele. Mangele ifönui keluarga Bapa Ama Ina Janse ba zi bongi andre. Haleluya. Yesus. Kuasa Tuhan mengalir dalam hidup mereka, dalam rumah tangga mereka. Segala ketakutan Tuhan singkirkan, kekhawatiran, kecemasan dalam nama Yesus. Fa'omasi Yesu, hulö nidanö sangele. Fa'omasi soroi zorugo. Fa'omasi Yesu, hulö nidanö sangele. Same fa'omuso dödögu. Mangele wa'omasi soroi Yesu. Amin. Tuhan mengalirkan kuasa-Mu saat ini. Soroi dödö Lowalangi Ama. Mangele, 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 ba mangele. Mangele ifönui dödöma. Mangele wa'omasi soroi Yesu. Mangele soroi dödö Lowalangi Ama. Mangele, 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 ba mangele. Mangele Solau si tegu.